Кьулухъура Мяхӏячкъала. Ассаламу алейкум, ичв гьаму вахтнан хайир ибши, радио хъипи-хъура гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирри Дагъустан радиойин табасаран чӏаннинди вуйи эхиримжи хабрар аъ. Студийин пультдихъ Минаханум Мамаева, микрофондихъ гьайир узу Гьасамуддин Амиралиев вуза. Урусатдин МЧС-дин Дагъустан Республикайи Главный управленияйи мялум абура. Дагъустан Республикайин гьюрматлу агьалийир ва хялар. 2014-пи йисан 16-пи апрелли Дагъустан Республикайин атӏрафари вари халкь хабардар аббан централизованный къурулушдин ляхин ахтармиш абуру. Вардиз хабар тувбан бадали МЧС-дин тӏалабар «Прибой», «Маяк» радиойиан ва телевизорин «Садпи» ва «Россия Сад» каналариан мялуматар тувиди. Туву мялуматариз асас гьаракатар дапӏну ккӏунду. Мялуматнакан ичв къуншийриз, иллаки агьлик инсанариз хабар дебкай. Тӏаба бапӏурача, инсанарикан централизованный хабар тувбан къурулушар ахтармиш аббахьна, гъаври ади янашмиш хьуб. Мялумат тувур Главный управленийин начальникдин вазифийир вахтназди тамам абурайир Олег Халилов ву. Дагъустан Республикайин глава Рамазан Абдулатипов Ингушетияйи адди «Ахмат-Чур-Али» спортдин клуб ачмиш аббан серенжемди иштирак гьахьну. Медихъди саци ихь республикайин глава спорткомплекс ачмиш аббан серенжемдин саргьятариди СКФО-йин гьелекди уйнамиш абуру шахматарин гъалибчийриз пешкешар тувба ара иштирак гьахьну. Му серенжем 12-пи, 16-пи апрелли кӏвале гъубшни. Спортклуб ади «Ахмат» Урусатдин спортдин кӏчӏехпарин вице-президент, меценат ва спонсор Алихан Харсиевдин дакьа тарихди вуб ву. Хъа СКФО-йин гьелекди шахматар уйнамиш аббан чемпионат ФИДЕ-йин президент Кирсан Илюмжиновдин кубокдиз тешкил гъабтӏар вуйи. Серенжемди хайрин теклиф дапӏну дуфнайи гьюрматлу хялари Урусат Федерацийин Федеральный Собранийин Федеральный Советдин член Асланбек Аслахановди, вари халкьарин шахматарин федерацийин президент Кирсан Илюмжиновди, Урусатдин спортивный кӏчӏехпарин вице-президент Георгий Брюсовди, олимпийский чемпион, спортивный кӏчӏехпарин федерацийин президент Михаил Мамиашвилийи иштираквал гъабни. Чану дучӏну лухбари Дагъустандин глава Рамазан Абдулатиповди чаз теклиф аббаз Ингушетийин глава Юнус-Бек Евкуровдиз чухсагъул гъабни ва учв мицдар серенжемарин терефкар вуйиб мялум гъабни. Уьлихьна йигъари Дагъустан Республикайин премьер-министр Абдусамад Гьамидов кӏулиайи делегация Азербайжан Республикайиз хялар гъахьни. Делегацийин дахилна Дагъустан Республикайин тикилишчивалин, архитектурайин ва ЖКХ-йин министр Муса Мусаев, Дербентский район муниципальный образованийин глава Къурбан Къурбанов ва жара жавабдар къуллугъчийир айи. Азербайжанди визит гьюрматлу ксар кивнайи Ализ гъябалан кӏевгъини. Му гьюрматлу ядигариин Абдусамад Гьамидовди Азербайжандин милли лидер Гьайдар Алиевдин накьвдихъ куькир дивни. Къастин Нагорный паркна айи шагьидарин аллейи, игитвалиинди рагьматдиз гъушу касар фаркьад дапӏнайи мемориалрихъра куькир дивни. Визитдин программайиз асас Дагъустандин делегация Азербайжан Республикайин инвестицийрин мумкинваларихъди таниш гьахьни. Республикайин делегация гьацӏира Сумгаит шагьри диврайи пластикдин ва металлин турбийир, регъуьн энергетикайин батарейир, энергетикайин газран, мяишатдин тикилишчивалин циркларин таъминатар гьасил абуру, гъийин тӏалабариз жаваб тувру технопаркдин ляхнихъди таниш гьахьни. Абдусамад Гьамидов гьацӏира Шагьдагъ-Чур-Али дагъдин лыжийин курорт диврайи ишвяз-лигуз гъушни. Бакуйи Дагъустан Республикайин гьукуматдин председатель, Азербайжандин президент хъугъвал али кас Фазиль Мамедовдихъди кьвебер терефариз хайирлу лекьрар аббан ляхни иштирак гьахьни. Дербент шагьрин 2000 йисандин юбилейди Азербайжан Республика иштиракбан гьакьнан икьрар гъабни. Юбилейдин ляхнари Дагъустан ва Азербайжан Республикин гьукуматари сатӏиди куьчир къайдайиз хъпан ва олимпийский комплекс дивбан ляхнар тамам аббан гьакьнан икьрар гъабни. Мяхӏячкъалайин администрацийин мялуматарин политикайин ва пресс-къуллугънан управленийин аьрза. Мяхӏячкъалайин администрацийи уьлихьмиди хабар дебкӏу Саид Амировдин терефкаррин митинг гъабхуз ихтияр тутувбаз вуйи тапшуругъназ илигди, къанунсузди 12-пи апрелли Имам Шамилин ва Ярагъскийин куьчийир китекьру ишвиин варжариинди инсанар уч гьахьни. Дурарикан бязидариз шагьри жаматлу къайда чӏур аббан гьаракатар апӏуз ккун гьахьни. Митингдин иштиракчийрин аьхену пай инсанар багахь ирлемиш духьнайи шагьрариан ва районнариан дуфнайидар вуйи. Къайда аьпхру къуллугъари вахтнинди кьабул гъапӏу пешекарвалин гьаракатариз илигну митингдин иштиракчийир жикъи вахтна секин гъабни. Къайд апӏуб лазим ву хьи, социальный секторри мялум апӏурайиси, митингдин тешкилатчийри Мяхӏячкъалайин агьалийриз митингдиз кьвебаз 5-варж манат туврайи. Мяхӏячкъала шагьрин аьхену пай агьалийир митингдиз къаршу вуйи. Митингдин гьакьнан социальный секторри ва блогерари гзаф кьадар мялуматар тувра. Дурари гьисаб апӏурайиси, мицдар акцийриз ряхъ тувну ккундар. КӀвайна кӀврачан, Амировдин тахсиркарвалин гьакьнан гьелелиг берглу мялумат адар. Дугъаз жаза суддин къарарнан бинаинди тувиди. Хъа шагьрихъ къайдачӀур апӀус кьасдайи дестийрин, багахлуйрин гьаракатар гюзидар дар. Улхьан гьафтайи Дагъустандин Дербент районди контртеррорин операцин режим кӀебгъини. 8 апрели кӀежо къулан багахайи Яркура ОМОН-дин дестейин ва боевикарин арайи йивбар гъахьни. Натижайи шуббур ОМОН-дин гъуллугъчийризи наргъапӀну. ДурарикӀан сар кьанди си кечмиш хахьну. Боевикарин арайи гъавхьи хатӀалуваликӀан хабар адар. Эхиримжи хабрар тувну, кӀудуб кӀунчар.